Bu dang kan si ko hna zongah Bible pakhat ai tlaihmi kan si. Bible pakhat ai tlaihmi kan si caah kan sermon style dihlak ai lawh lo hmanh ah Pathian bia kan tlaihmi a thupi tel hi ai lawh awk a si na ti lo maw? Khamhnak kong ah Jesuh nih a kan khamhnak, Pathian a kan khamhnak hi one way, one method a si tiah kan ti kha. One way, one method, one life lawnglawng si. Nihin Khrihfa zumtu hi Pathian a kan khamh ning hi tani dalan lawnglawng bak a si. Cun nun zong ah hin nun ning in phun khat lawnglawng a si i nihin zumtu nih kan nun cu ho he dah ai lawh awk a si tiah cun nihin Jesuh nih a khamhmi hna nun i a fiangmi a zik cu na pianthar i thlarau in a khah si ahcun na nun le Jesuh nun hi ai lawh awk si ko. Yu yu she chin ti na fiangmi cu thlarau na khah a si si ahcun na nun hi Jesuh Galilee a rak ton len lio i a nun he khan nai khah si ko a fiang tuk. Ka fiang lo na ti lengmang hi nai fian lo deuh sawsawh si. Pathian nih pa nih Adam a rak ser ah biakam hlun ah Pathian nih atu cu minung kan ser lai tiah ti ah khan Adam le Pathian nan i lo i kan i biakam thar chan ahcun Jesuh nih a thaw chiahmi kan si caah piangthar paohpaoh hi aho he dah kan i lawh awk si tiah cun Jesuh nunzia kan ken awk a si ti cu aho paoh nih kan fiang awk si. A kan khamh ning hi zumhnak thawngin a si, a vel thawngin a si, tuahnak loin khamhmi lawngte kan si i cu hrimhṭhannak kan co tikah Jesuh Thlarau kan ngei i Jesuh Khrih Thlarau a ngeimi paohpaoh hi kan nun zong hi a tlangpi in ai lawh dih hrimhrim awk a si. Pathian kan thangṭhat tik zongah thlarau bakin kan thangṭhat awk si. Thlarau a ngeimi nih thlarau in kan biak i kan thangṭhat awk a si lio caan ah kan Pathian thangṭhat hi pakhat hmanh ai lo lo. Kan biachimmi zong pakhat hmanh ai lo lomi hi Israel mi hna biaceihtu chan i an nun he hin kan i lawhnak tampi ko rua te ka ruah i evangelist le sia te keimah a pa in hin kan mit hmuh i a hmaan kan timi paoh hi pulpit cungin kan in chimh hna tikah lungmawng mipi hi in bawmh hna nakin kan in tuai hna caan hi a tam deuh rua tiah ruah. Kei zong Khrihfabu ah hruaitu pakhat ka si ve tikah cawnpiaktu sawm lai hi kai ralring bak ve. Keimah zong Khrihfabu pulpit kip ah ka dir khawh lomi hi kai cenak tuk. Keimah pulpit kip ah dir kho lomi ka si. Pulpit kip ah hmunhma ka ngei lo. A ka let khan bak lomi an um. Cun keimah va kal i thawngtha va chim ding hi a ṭih bakmi zong an um. An mawh lo. Sual lung ah ka pawl hna lo. Cu bantuk cun kei zong nih kan pulpit ah dir ka senh lomi hna evangelist tampi an um ve. Zeiruang dah an um tiah cun Pathian bia ka chimter chun hna hin an kal hnuah nehnang zulh cawk lo ding phun khin ka ruah hna caah an kan ṭhathnemnak nakin an hun kan tuai deuh hnga dingmi hi a tam deuh in ka theih caah mi vialte aho paoh kan pulpit cung i dir hi kei zong ka duh ve lo. Ka duhmi cu a kum a upa pahmi, a puicung a ngei pahmi Khrihfabu hi zeidah a si ti zong a thei pah deuhmi tal si lo si le Bible an chim ve zongah hin cawnnak tlawmpal te thlarau mi si pinah piangthar si pinah Bible ningcang deuh i a rak cawng deuhmi hi pulpit cungah dir hna selaw ti cu kanmah i kan Khrihfabu ca zongah ka saduhthahmi a si ve. Zeicahtiah cun kan piangthar dih cio ko zongah hin nihin Laimi thawngṭha chimtu hi kan duhmi paoh hi kanmah le kan mithmuh i a hmaan kan timi paoh hin mipi hi kalpi dawh kan in si hna tikah voi tampi cu kan in tlawn hna tikah hin ṭhathnemnak chuahpinak nakin buainak caan ahcun kan in phawrh hna. Buainak cu chuak cu si lo nain ca kan cawn tikah textbook pakhat an kan pek i tinchia in ka chim lai i tinchia kanaan cawn awk textbook kan chuah tikah cu textbook cu ṭha tein. si ahcun textbook ning tein caan kan chim a si si ahcun Kawl siang le zongah Lai siang le zongah Mirang siang le zongah makhan textbook an i tlaih chung paoh cu khaan pakhat chung a ṭhumi hi an ti chia thiam ning i lawh ti awk a si ko nain Hika Pathian nih a kan pekmi a bianung textbook pakhat kan i tlaih i cu Bible pakhat cu kan i lak cio i kan chim tikah ti chimnak, tlang chimnak, puan rang te he kuang te kan khuhternak, a phunphun puan te an zam i tangah luhternak, nu keng ah ku nih citternak, lei phit tak he tiah a vaihternak, bia chim ti loin tiah mipi a tuaiternak kan si tikah hin nihin Laimi hi biaceihtu chan i Israel mi hna nih anmah mithmuh cio i a hmaan a ṭha an timi hi an duh ning cio paoh in lam ngei ti loin phung ngei ti loin khua an rak sak ti he kan i lo ve ko lo maw kan si si. Tahchunhnak tampi la ding law na ngeih huam ngai hna nain ka rian khan si selaw thil dang ah ka pian lai i cuka cangmi khua cuka cangmi khua ta in chim hna ning law keimah nakin chim awk tam deuh ngeimi nan um i a cheu cu nan i nuam lai nain a cheu cu a thli tein re tiah lungtong phah khawh ve si caah pakhat rian khan biahmaisa ka biadonghnak cu ka ngol lai i dal lei suihnak ah ka lut pah lai. Dal lei suihnak hi zei ai thawknak na si tiah cun Israel mi hna nih an duhmi paoh kha anmah mithmuh i a hmaan a dik an timi paoh an tuah lio caan a si. Bible an zoh ti lo, Pathian biaphuan an zoh ti lo, tahfung an ngei ti lo i a tlamak bakin anmah le a ṭhan timi cu paoh in an kal i zeidah a cang tiah cun dal hlei suihnak khan kan thawk lai i Micah timi cu Ephraim tlang ram ah khua rak sami si. Hi Micah hi Israel mi hna chungkhar khar pakhat a si. Micah nih cun zeidah tuah tiah cun hringtu a nu sui kha shekel 1100 kha a fir piak. A sui vialte hringtu a nu sui kha a fir piak dih. A fir piak tikah a nu cu a ngaihchia tuk i a nu nih a fapa nih a sui a fir kha hngalh lo caah ka sui a firmi paohpaoh chungah chiat tum ko seh tiah a fapa nih a fir kha hngalh lo caah ka sui a firtu chiat seh ka bul seh tiah a sui tlau ruangah khan chat tiah chiatserh bia kha a chim. A caan ah cun kan thil a tlau tikah zaw kan tlak tikah kan cungah mi nih ṭhatlonak an tuah tikah chiatserh i bia chimmi tampi kan um i kannih cu chiatserh biachim nan hman lo ding ah hin thazaang fakpi pek kan duh hna. Phaisa tlawmte mi phaisa maw aw kan nu nih a chim kha phaisa tlawmte inn ah kan vun i chiah i kan i chiah zan bak ah kan inn an bo phaisa fir te kan nu nih kan te khan kha ramdang um lio si eh Hakha um lio si kan nu a lungrawk ngai ngai timi cu kanmah nih kan fir lo ahcun mi nih kan fir piak mi hi na ngaihchia kan mah hi voi khat si cha nih khual va tlawn kar ah phaisa kan inn ah kan inn hi voi hnih an bawk i phaisa an fir ṭhan. A kan nih le um tuning kan tawi awk ṭha te khi si. Kan nu nih kan dawi ko palek tiah ti ai ka nau ka dawt hi palek kong ceih ko van palek kan ngei ko hi nai thei um ko kan phaisa fir ni hi kan theih lai ti ka ka theih na phan ko zeicahtiah cun minung kan si ve caah kan inn a bauhtu pa kan theih sual a si cun atu tiang hi kan hngal lo rak thei ning law cu kan phaisa firtu pa kha a thin ka te ka mit khan mifir zo khan ka zoh peng lai makha mifir zo i ka zoh peng lai mi kha kei ka caah tluknak a si ka rak a si caah ka phaisa kan phaisa firtu pa theih rim kha lawng ka duh lo thong thlak cu in chim lo ani nih fir ti hrim kha theih hrimhrim ka duh lo ka rak thei ning law. keimah kai sung deuh lai. Zeiruang dah kai sung lai te cun ka hmuh fate mi maw kan phaisa te a ṭhin te nak maw zohchuknak maw zohniamnak maw ka ngei lo mah nih khan a ka sal peng ding kha ka rak lung ka duh lo. Bible siang ka rak kai lio ah sizung i ummi hawi ka rak riahpi hna lio ah hin kei cu thil ngei lomi ka si ka thil zun ni thum te le ka suitcase kha an ka lak piak dih thil um rua ti khin dan va ruah rua lang fak in lak kan kan thil man an ka then hna ma cu ka suitcase lo tiang an rak i phawi an rak kalpi sizung ka hawipa ka ria si ka hung ki nih ka thil a tlau kha kan siapa nih thei kawl piak na duh maw ka tlaih bak lai mifir kan siang chung mifir ka tlaih khawh lomi an bal lo tiah ti ka rak ti bal mi cu kan mal lio te siapa ka thil a ka fir piak tu minung theih lung ah ka duh lo ve. Voikhat cu Mizoram ah Laipa ka tahchunhnak tlawmpal le sau lo san nan ngai thiam lai. Laipa kha Mizoram ah um i Laipa ve bak kha thawng a hun thanh i cakei ruh ka ngei tiah ti. Cakei ruh ka ngei tiah ti. Cu Laipa cu Mizoram ah va kal. Cakei ruh ka ngei timi pa kha mihrokhol rak si kanmah Laimi ṭhiamṭhiam. Cakei ruh cu ramlak ah ka chiah ti cakei ruh a chiahnak caan hung kal i mi khuahmu setsai lomi pa pakhat an i kalpi. Cakei ruh an phak ka chiah tinak hrawng an phak ramlak an phak ah hin mi khuahmu setsai lomi pa kha hmai ah kal i phaisa ngeitu pa cakei ruh cawk ah kalmi pa kha a pahnihnak ah kal i mihrokhol pa kha hnu bik ah a zun a zung i ka zun ka vun zung lai tiah ti a vun dawi hna i cakei ruh ka ngei a timi pa nih khan a meithal ai kau i cakei ruh cawk i a kalmi pa kha a keng le a meithal par hi dong khat hnu pakhat a keng a kah a keng a kah Pathian riantuannak kan ti fong cu a hmai ka mit khuabu lomi pa kha kuar te ai lam i khit khin a mung thluk ah khan makha sibawi tama pa nih khan ka dawh a tinak ah khan a meithal a phelh le mai mit cawpa a vun bawmh kha ai tong i Pathian khuakhan ah cun khalang ka si a vun kah khen lo khen ko nain a thil zawn kha kheng lo in mi a vun bawmhnak khan tlawmpal te zapar hrawng kha a meithal pa kha hin ai ṭhial i hika a sahuah deuh lo nak hika lei a keng tang hin a kai a tlang ah thoi lak a kah ei paṭhawng si ne tikah ziah tak a kah te na mai lak e an thah lai hi meithal ne thluk kho lo mi pa kan zang lo ma ti khan mi rokhol pa cu ram bak ah pung suah ni zam mi pa kha meithal ma pu mi pa nih kha ni tiok thala kan i zul kho ti lo i kei hi thah ngiar mi si ca na duhnak ah kal ve law kei ka zam ve lai tiah ti angki ai phoih i a puan hma kha a zak kha lai i thi kha thi a zam i cu meithal a ngeimi pa nih cun a hun dawi ṭhan hun dawi ṭhan i lamkam kip ah khan meithal hma cun a kal i khua pakhat a va lut khua pakhat a va lut i meithal a kengmi pa nih cun a hun dawi colh ve a hun dawi colh i Nuhmei nu inn ah khan cu meithal hma hmumi pa cu tisa nih a thi tam tuk a chuah tuk tikah khan a ti ham tuk i nuhmei nu nih tisa a vun sak. Nuhmei nu kha fim kaw cun cu meithal a hman pa cu chungah va lan i a hun dawitu pa cu nuhmei nu sinah khan pial colh ve. A kahmi pa nih khan meithal hma putnak kong vialte khan nuhmei nu kha rak chimh dih cang. Nuhmei nu nih meithal ai kenmi pa kha inn ah hung luh ve ṭhan tik aw hi pa hi atu lai rak ti ka dinhmi pa a kaptu pa si ti kha fiang tein a theih i ka hngal lo ai ti ai zuk i an khuachung khuabawi pa kha va chimh. A va chimh i rianrang tein pakhat pa khan tlaih. An tlaih i meithal a kap a kaptu pa le a kapmi pa cu hmaiton an chia hna i nam tong hi can an pek. Man can an pek i kha hi pa nih hin an kah bak caah nam bak hin a lak law kan hmai bak ah hin a hawng cik hawng cik nak ko kan pek an ti. Vai nam tang cheu nam tong tang cheu an pek i a kapmi pa a kaptu pa kha tu a hawng cik ti an ti. nam tong tlang cheu pek. Cupa nih ca lehmi cu zeikhom man selaw nam cun a tu lai lo nain a cungah biadawh lo tal cu chim ta ve ko lai tiah ti. Ka thisen hi amah cungah siseh a techin fapa vialte cungah va tlung seh tiah biadang in chim cun chiatsernak bia a chim. Cun cupa cu laitlang an tilpi cu a an thlop i atu a dam ṭhan. Zeidah ka vun chim duh tiah cun atu ah hin a biachimmi kha thluachuah bia chim selaw a min ṭha in a chim dih hna hnga. Sinain a kong ah tette ka vun khan ṭung nain meithal a kaptu pa cungah chimmi bia hi thluachuah bia si loin biadawh lo deuh bia chiatser bia chim tikah a min chim in nan sin tete ka khan lo nak ka si. Mah khan aw Bawipa nih ngaithiam seh, keimah zong nih kan ngaihthiam, hi hnu tuahmi va ti ti hlah, Pathian dawtnak ka thei tiah thluachuah bia khi chim selaw a min bak kan chim a te se kan chim. Zeidah thazaang kan pek duhmi hna si tiah cun Micah nih a fapa nih a nu sui a thir tikah a nu a thinlung tuk i a fapa si zong hngal lo ho a si zong hngal lo chiatza kha ser ciammam i chiatza a ser tikah a fapa nih khan a hngal i a nu cu a thawh i kha mihi phaisa mihi sui ka lakmi kongah chiatza na ser kha ka hna nih a theih i atu cu sui vialte tlau na timi hi ka kut cungah um i nangmah sinah kan khiah ṭhan ee tiah Micah nih khan a firmi sui kha a nu sinah ap. Kha a nu sinah vun ah khan a nu cu ai lawm tuk i Pathian nih thluachuan pe seh a ti. Pialhram nih thawknak hi sui na firmi vialte hi Jehovah Pathian sinah ka pek i tiah a ti. Mah sui vialte hi Jehovah Pathian sinah ka pek i nangmah nih na chan chung na biak awkah siasal sernak caah kan hman lai tiah a ti. Cu Jehovah sin i ap tiah kah a timi sui kha a va lak i siasal yotu serthiammi sui thiam sui serpa sin a va kal i yotu a pek i a fapa nih cu sui yotu cu biakam. Catlang khi zeitindah ka suai lai ti cun catlang pahnih khi ketter law a ketka nih cun bi te lawnglawng in ai ṭhen. Catlang cungah kalmi le tangah kalmi khi na rinka te cun bi te lawng in ai hla. Ai hla menmen te sinain an va kal deuh tikah cun a hram thawk i ding te ai ṭhenmi kha a va kal a par ahcun hla tuk i a kal bantuk hin sualnak hi miphun le innchungkhar kha a luh tikah a luh ka te ahcun kawlholh ka hman lai mati mata te khi na mati mata te khi na lut i kum tampi a rauh tikah a va ang ciammam i zeizong vialte muisam ah a va cang.